Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ медиакъабазы минӕвӕрттӕ, блогертӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Бӕстӕйы егъаудӕр медиафорум Енисей РФ ӕрӕмбырд кодта алы регионтӕй 700 архайӕджы. Мадзал ацы бонты цӕуы Красноярскы. Цӕмӕй финалистты сбӕрӕг кӕной, уый тыххӕй къамисы уӕнгтӕ ӕркастысты 1800 куыстмӕ. Культурное наследие края номинацийы фӕуӕлахиз не мкусджыты документалон киноныв «Дорога к себе». Ӕвдыст дзы цӕуы скульптор Соскиты Владимир. Йӕ автортӕ Хъӕрджынты Иринӕ ӕмӕ Дзабиты Эльбрус. Сӕ бон сси аивадуарзджытӕн равдисын скульпторы ӕгӕрон курдиат ӕххӕстӕй. Ацы куыстмӕ сӕ сразӕнгард кодта гом арвы бын равдыст. Скульптор йӕ куыстӕй ссардта йӕ фыды рухс ном ӕмӕ арӕзт ӕрцыд йӕ райгуырӕн ног хъӕуы. Химид дунемӕ фӕндаг се нцонтӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ йӕ ссарӕн ис сфӕлдыстады фӕрцы, зӕгъы мастер. Известно, что настоящее искусство всегда вызывает споры, и творчество Владимира Соскиева тому просто яркий пример, потому что кто-то его любит и принимает безоговорочно, а кто-то наоборот не воспринимает абсолютно. И мне кажется, фильм «Дорога к себе» будет интересен и тем, и другим, потому что он дает такие новые ключи для понимания его работ, для понимания его творчества. И «Дорога к себе», конечно, в первую очередь о мастере, о его внутреннем мире, о том, как он позволяет себе такой полет творческой свободы, творческой фантазии.